嫌なことを思い出してしまった。Oka, Manglava, Mangalava, Jimane, be there, be a piece of my beer, livestream. I'll do change the book, say party, I saw hello. Say party, I saw a book, Wally say pan, Wally to us all. The Harry say pan, the Harry lasso. I saw her, Kenya, the love. I saw the night, saw him, being the idea. Capitano Mingalava, Carol Mingalava, Yuki, Astray, Anna Mingalava. When we don't give you all over, BNG Amani, no? 5.2, 5.2 Jamani, no? 5.2 last trip, thought you. Hey, silence. Which I was say, Barnum, bow your giant English and on Nessana Bima. Tabby, your giant about one bar, no? I'm taking about it, call them there, no? Even a car might. Come here, story about story Velujanava, story net, the nearly down. I'll bring more gentlemen, Pity evenly, the nearby, who might not want. We got us losing over a man. We got I don't be a bit on being a guy. Don't be through Jenny, I'm going out of Jen. You know, be one. Why she didn't have a don't there? Let's go. まだ行ったことのない場所がたくさんあるの。風の導きのままに。Even if food out trying now. Night I lose them, some come on, bro. Now guys, more constellation. You got constellation. My body look really decent. Hello, ooh, okay. The constellation, a guide. Constellation. My body to look with the level. I don't have family why that you don't maybe I'm winning now. Don't have family why you are a little. Or don't maybe winning. I'll get Luradia. I'll be found, you know. I'll be found. Lurum Luba, the Lava of Fanata Goma, Nagama, Biolumia, the Lania Artifadia, Biolumia, Kaidamia, and Yala. Mabu Carson, I suppose of a table Miare. I want Artifact the Lalu to the theatres of Ilana Lama, and then I suppose I got young only by Talagua. Around Mother Demibona Biam and the Hugo Bears, you know, Tafana. I lost a head with an lion, man. Tell them fan to Fana and Gomlam there. Tell them what you want to know. Tell them the Jamia high. No, the Jamia denied the one until I don't know. The count of a life fan I don't know. Recently there. No, I'm helping. Not an NTGL.
what the fuck ဒီမှာတောင်းမလိုက်ပါမယ်နားမလိုက်ပါ 爆弾 ခေါင်းကဘာဖန်မလို့မသိတော့ဖန်ရမရှိအော်ဟို artifact ကိုပူကောင်းတဲ့ဟာတော့ငါဖန်လို့အော်တီးအဲ့ဒီလိုတော့မလုပ်ကွာကြောင်ပြောင်းနေတယ်နော်ဘာချလို့ချပဲလည်းမသိအဲ့ဒါလားငကားငကောင်လားကြည့်လိုက်အောင်လက်ဆွကြည့်လိုက်အောင်နော်ဒီလိုစဉ်းစားလိုက်အောင်လားဘာလို့လူနေမှမသိဖြစ်နေလောလောဆယ်နေရောအေးကွာလောလောဆယ်ဘာမှမလိုဘူးကွာလောလောဆယ်သိရမလားဒါအတိုင်းပဲဝင်လာတဲ့ကောင်းပါလေစင်ကုန်ရုံလောက်ကျမပဲ level တင်ပြီးတော့မှပြန်ကြည့်ရဒီနားလေးပေးအောင်မအောင်ကွယ်ဘာလို့လူနေမှမသိအဲ့လိုဖြစ်တင်းရလေ artifact ခုနမှနိုးတာကွယ်တေးအိတ်လိုက်တာအကြောင်းပြန်အောင်ကွယ်ညနေပိုင်းတော့တေးလိုက်တော့ရှစ်ခွဲလောက်မှနိုးလုံးချင်းရောငါ live stream ကြည့်အောင်ပါပဲやるかみんなは俺がなるほどに報いるために魂を戦いに捧げようあ返事もここにできねえのかまだ永遠に黙らせてやるစိတ်ဖြေလိုက်ပါအဲ့ဒါငါ TikTok ရောက်လာ TikTok ပဲရောက်TikTok ပဲလည်းရောက်အကုန်ရောက်လာရင်းလို့ပါကွာTikTok မှာပေါ်ပါတယ် Genshin ဆော့ရတယ်ဘုံကြောင်တိုက်ပြီးကြောင်ရှိတာみんながそばにいるနှစ်ချက်ဖက်လားတွေ့ရနော်ဒုံမင်းကောင်းနှစ်ချက်တဲ့အနေသားတင်လာပါ energy ပချပါတယ်နော်တင်လာပါတာရပေါင်းတော့ဝင်တော့မလို့လေဟုတ်ပါဘူး全部丸見えね赤日の影よ我が命を汝の魂を我が輩に捧げようあ返事もここにできねえのかまだ永遠に黙らせてやるနှစ်ချက်ရဲ့ရတော့မကောင်းတော့ပြည့်ရနော်ရတော့နှစ်ချက်မကောင်းပြည့်ခုတော့နှစ်ချက်တဲ့တော့ချမ်းလာလို့လားဟောတော့ချမ်းလာဒီပြည့်ဆော့ရင်ဆော့လို့ရအောင်လေနော်ထည့်ထားလိုက်အောင်နော်နားကမှဒီပြည့်ဆော့ခြင်းတွေဖြစ်လာခဲ့ရင်ပေါ့ကွာအဲ့ဒါကဲတင်မဟုတ်ဘူးကိုစပင်လန်လားငါဖေးချင်တာဘာမှမလုပ်ချင်တာဟုတ်လားအောင်းလည်းမရှိဘူးဆောင်းနေဆိုတော့တရားရှော့လို့ရအောင်やるかてやတရားရှော့ရရက်ကလုပ်ဖြစ်နေတာみんなは俺が守っပြောကောက်ပွေးတရားထားတာဆိုတော့တရားထားကြည့်လားဆိုတော့စော်လေးပဲရှိရနော်စော်ရတယ်ဆိုတော့ရတယ်ဘာမှမဖြစ်ရတယ်ဘာမှမဖြစ်ငါဘာမှမဖြစ်ပါဘူးငါပဲချင်ထားရတယ်ငါသိလားနော်ပဲချင်ထားတယောက်ကတော့ရတယ်မထားချင်လို့တော့မထားတာခုထားချင်လို့လိုက်ရှာမရဘူးလေနော်ကြောက်တာနောက်ကျသွားလားနောက်လာရကြောက်တာဘာလို့ငါနောက်ကျသွားလဲတော့ရလောက်နောက်ကျရခေါ်လာတဲ့ခုံလေးကုံလို့သိတာဘဲရှိရကြောက်တာတော့နောက်ကျသွားအာဝမ်းနေလိုက်တာတက်နိုင်မလဲတက်နိုင်မလဲနောက်နေပေါ့ဟုတ်တယ်မနောက်နေပေါ့ချိန်လေးရှိပါသေးတယ်နည်းနည်းနောက်တစ်နေပေါ့ကြောက်ရမှာခဏတက်တော့ငါတက်ဖင်တက်ရရင်မကြည့်သေးပါဘူးငါရရင်မကြည့်တော့ငါတက်ကရပါသေးတယ်30မကျော်သေးပါဘူးဒီစိတ်20ဆုံးလေးပဲရှိသေးတယ်
ဘာနဲ့ဆက်စလုံးလေးပဲရှိတယ်အောင်退路はない ကတ်သွားတယ်ခုနဲ့တမီလာဝင်ရတာမအဲ့ပေါ့ကလေးလေးဖမ်းတာပေါ့ဘေဘီလေးစတဲ့ဖက်စီယာဘေဘီလေးညီမလေးညီမလေးအဲ့လိုမျိုးညီမလေးတမ်းမတက်တာလေးငါဆိုဖက်စီယာနဲ့စကန်ရအောင်မတက်တာတကယ်ကောခဏမောင်းဝင်ပါဒီကဆိုင်ဖက်စီယာဆိုင် 全部丸見えね ကြောက်ပါ 手加減なしです手やみんなは俺がかかったな လဲတာလဲပါလဲတာလဲမဲ့6နှစ်လောက်ရှိပြီပါကြောက်နေတာခဏမားဘောပါအားကြည့်တော့ခဏမားထိုင်းနေကတိမေးချင်တဲ့ခုလောက်တည်ဘူးလားအော်ဒါဖက်စီယာပဲဟာလို့ငါနဲ့မဆိုင်ဘူးပဲပေါ့ဒီလဲရပါပြန်ပြေးစီဟိုမင်္ဂလာပါကေဗီတော့ကောင်းကြည့်ပြီပဲဘယ်တော့ပြောလို့ဘယ်တော့ပြောလို့ကောင်းကြည့်ပြီမယ်ကောင်းကြည့်ပြီပဲပြောမိလို့လား行くぞ全力攻撃 ကြည့်မယ်လေကြည့်မယ်ဒီတော့လည်းဒီလိုရှိနေတာအဲ့ဒါကသူကဆုံးတော့မရရှိဘူးသူကမရရှိဘူးသူဆုံးပြီလားသူဆုံးပြီလားနော်ငါဆွေးကြည့်မယ်သူဆုံးပြီလားဆုံးပြီလား 手をつなぎましょうみんなは俺が退路はない 哇，拿过去，拿过去，哇，老漂亮。姐姐介绍你进门进，可以就是开成饭后，对吗？ရတယ်ချိုချိုဖန်နေနော်ချိုချိုလောက်ရတယ်မေ့တော့မေ့သွားတယ်လောက်လာကြတော့ပို့စမပေးရကြတော့မေ့သွားတယ်ချိုချိုဖန်နေနော်ပြီလားပြီးသွားပြီပဲပြလိုက်အောင်ဒီလေးမချတော့ထုတ်လိုက်အောင် yes ဟောဖရီမိုကျန်များလေကောင်းနေမှာတော့လိုက်ကောင်းမသိဘူးခါလုံးတော့ခဏမှလောက်လာဒီစေဒီမှာ40ပဲဟုတ်တယ်မများလည်းမဟုတ်ဘူးအကြိုက်ဆုံး stand ကကိုမေကတော့ Geo တို့ Javano ရဲ့ stand ကိုကြိုက်တယ်ဒါပေမဲ့ Star Play နဲ့လည်းမိုက်တော့မိုက်တယ်နော်ကိုမေကြိုက်တာက series မှာအဲ့ Geo တို့ Javano ရဲ့ stand ရောက်တဲ့ချိန်မှာကိုမေရမ်းကြိုက်သွားတယ်Godo Requilian မောင်တော့ Godo Requilian ပြောတော့မယ်ငါလည်းပြောတော့မယ် stand တဲ့တယ်ပါတယ်အဲ့ stand နဲ့ငါမေးသွား what the fuck Requilian နောက်ဆုံးမှရတာလေသမီးကွာကြတော့မေးသွားမကြည့်ရနည်းနည်းလေးတော့ရှိပြီတော်တော်ကြာလို့ပြောလို့မရဘူးကွာဘာလို့ရှိအောင်မမကြည့်8လ9လလောက်ရှိအောင်မကြည့်တာ Style ကြမကြည့် Godo experience အေး Godo experience
မေ့ပါမေ့ပါ stand နာမည်ကိုကြိုက်တဲ့ stand နာမည်ကိုမေ့ပါမခေါ်ရကြိုက်ဒီကွာဟလာလောက်ရှိဆိုနည်းလေးကြာပြီဆိုမေ့ကုန်တာ stand နာမည်မမှတ်နိုင်တော့အများကြီးအမလန်လဲရမှာဒီဖက်ဒီအမလန်လဲရမှာတုံးမင်းကြည့်အောင်ခငါပါဖန်လိုက်တာအော်အမလန်လဲရမှာအမလန်လိုရကွဒီဖက်မကောင်းအမလန်လဲ stone free လားဟော Dendro damage port နဲ့အမလန်နဲ့တော့မလိုအမလန်နဲ့ Dendro bus ကလာကြည့်ဟုတ်ဆိုတော့ဒါတော့လည်းဒါလည်းမစိုးဘူးလေအနာကြီးချပါလို့လေနော်ဆိုတော့မစိုးပါဘူးအနာကြီးချလျောပါဆို crit damage တက်လာရင်300 crit damage crit ပြီးညာဝမ်300ဒီကအမ်ဘလန်ဆက်မှာအနာကြီးချလေးပါသွားတယ်ပြီး crit damage only တက်လာပေါ့နော်တက်ကတော့ဒီမှာငါတို့ကတော့တီးဝေးနေ boost လို့ရပါတယ်ကဲဘယ်တော့ကြည့်အောင် stream flash ဘယ်တော့ကြည့်မယ်နော်ပြီးပြီဒီပြင်ထုတ်ပြီလားဟုတ်တယ်星としထုတ်တယ်ဟုတ်တာ無事今日のဒါပဲနော် flash ဘယ်တော့ကြည့်星とし Wow, gosh, done. Yeah. Okay. We're a tribe of warriors. In ancient times, we were responsible for patrolling and defending all of Natland. So Ulchcon's still managing to sow discord, even after all these years. If you want to resolve a conflict through dialogue, sometimes you need a third-party facilitator. At this time and place, I'll bet the easiest person to find is... His spirit has gotten lost and can't find its way back to his body. I just want to rescue someone, and Granny won't let me. 500 years later, mystery surfaced again. I worry that we risk repeating the mistakes of the Cinder City. As long as the soul is involved, I should be able to help. Be free! မဟုတ်ကင်းကြီးကိုစမုန်းလေးလောက်လိုက်တာရောဘလို့ကြီးလဲကောင်းอ่ะ Help. ဘလို့ပုံစံမျိုးလည်းမသိဘူးเนาะမဟုတ်ကင်းကြီးကိုစမုန်းလေးလောက်လိုက်ရတယ်တခြားတရားဝါတွေရောစမုန်းလေးလောက်လိုက်ရတာဒီတေးဘက်ကပေါ့တရားဝါတွေရောအဲ့လိုဆိုတော့မိုက်တာငါတို့လည်းလူကိုင်တာပေးအောင်လေနော်ငါတို့သိရမလားအော်နှစ်ကောင်တော့ထုတ်တာရောငါတို့လည်းလူကိုင်တာပေးတင်တယ်နော်စမုန်းလေးလောက်ပြီးချတာလေဟောကောင်ကြီးတွေစမုန်းနာပုံစံမျိုးစမုန်းနာ class ပေါ့ထွက်လာကောင်ကြီးထွက်လာပဲကောင်ကြီးနဲ့ချခိုင်းပါလေเนี่ยအဲ့လိုလေကလုတ်ကြိုက်တိုင်းထုတ်ပေးတင်တဲ့နာက Be free! ပြမကြည့်ပါဘူး ရုပ်တယ်နော်အဲ့လိုရှင် boss တွေပုံကြောင်းကစမုန်းလောက်တာ Time to say hello. Knock him down. It's either your end or mine! Before the final look, Hey, Capitano! Capitano ပါသေးတယ် Captain ပြန်ပါလာသေးတယ် Captain ပြန်ပါလာတယ် before the final moment truly arrives, we must fight harder than ever. Oh, go, what the hell? Go ဖြစ်အောင်ပါgo ဖြစ်အောင်ပါပြန်ဝင်အောင်မကိန်းနဲ့ချီပဲမိတ်သွားတယ်ဟုတ်သားပဲ go ဖြစ်အောင်ပါတော့ရအောင်နဲ့မိတ်မယ်အမေလို့မရအောင်ပြန်ဝင်လိုက်ပါအောင်မကိန်းနဲ့ကားဆောင်ကမတရီယာဟုတ်သားပဲလားဆွေးရအမေနဲ့ go ဖြစ်ရမှာနော်မသိမှာဆိုမဖြစ်ရသေးသူဖြစ်လိုက်လေလို့ကမင်းဘာလို့ပြထားမှာကိန်းနဲ့ဝင်မင်္ဂလာလုပ်ပေးမယ်နော်သူဖြစ်ရမှာ
没有啊，够别过了。好了，讲你头大不话哩？讲这地里没分的，讲鸡的讲，好了什么呢么？什么鸡哇？俺都嘛，俺都弗拉马人爸爸的，大一点改变了哩，鸡有西呢哩，俺都讲没有一点嘛，俺都没有，这爸妈的话，不能讲这地里没分的哩，好了，俺讲鸡呢，俺讲鸡点没？俺都没过比较差的改了，俺都买的话，office 下面人那讲么？呀，就人没提的办法就了，这个人没之前的点嘛，提不完，为什么包的办法就？那好呢。我让你明了吗？够偏嘛，对不对？那够。CALMWAV ပါဆိုလားပဲငါရိုက်ပြလိုက်မယ်လေတော့မဖြစ်ရသေးဘူးမလို့ copy paste လုပ်လို့ရအောင်ငါလည်းကြည့်လို့ရအောင်ပါမှန် sit a what the hell အော်ရ ALM CALM W A VK LK 35ဟုတ်လားမရနေဘူး CALM WAVK LK 35ဟုတ်ရပြီ 6ALMWAVK LK 35အမလေးကောင်ငါပို့ရေးထားတာလေမမြင်ရမှာဆိုလို့ကိုမမရေးပေးထားတာလေတို့ရပါဆိုတော့ခုသွားလုံးမယ်လေနော်ဒီလိုအောင်ဆက်ကြည့်အောင်လေနော်ငါတို့Even another one. Whoa, a cuckoo soar. Want to join us? Even. Hey, don't be shy. Come out and say hello. I'm not sure what that meant. Hey, Bale. Livestream am ba don. Wa yi ne la. Livestream ကဘလို့ NPC တွေကပြောတာလားငါတို့ character တွေပဲမှာတော့ character တွေကျွန်တော် character တွေပြောတာပါBut it was adorable. Adult cuckoosaurs are usually very proud creatures, but there are trials to assemble the fastest teams in the tribe. The trials test a pilot's skill and teamwork with the cuckoosaurs. Oh, I'm so pumped about these cuckoosaurs. Yeah, cuckoosaurs are the proudest out of all the saurians. They know that they're the kings of the sky. Cuckoosaurs can consume phlogiston to climb higher or perform a horizontal roll in midair. Holding the sprint button allows them to enter an accelerated glide state after a horizontal roll. In addition, they can even English V strike alone. English V strict with AI case. English cut. Bye. NPC ကျွန်တော်တို့ character တွေပါသိရမှာလား English voice actor တွေအကုန်လုံး even use phlogiston wind tunnels to quickly cover great distances. Okay, so I'm assuming that cuckoosaurs are really hard to tame. Yeah, that's true. You need to prove yourself in some worthwhile feat. Cuckoosaur's way of communicating with their saurian companions. Mediation is silencing both parties. Situation that demands expert peace. If you get into a tough situation, then Chasca, the Flower Feather Clan's expert peacemaker, can help mediate the conflict. Kaida Yako. Kaida Yako. KAIDODA, sorry, 1UHKO
voice actor နော် Japan voice actor ခြေပြီးနမရဲ့တော့မတော်သေးတယ်ကဲဘယ် character လောက်ထားအောင်သူ character လေးတော့ကြည့်လိုက်ပါအောင်နော်အေးမနော်တော့အင်္ဂလိပ်ပြည်တမျိုးဖြစ်အတိရ character ပါလားစကူယိုဂင်တမာရဲ့ character သူလားစကူယိုလားသူအ character ဟိုက character ပဲလားငါသိတာဘယ်လိုရှိသေးအောင်ဒါ side character တွေကတော့ငါသိမမေ့ဒီ character တွေ main role တွေမပါဘူးလား main character role တွေ side character တွေများနော် main character role တွေသိမပါဘူးဟုတ်ပြီ mentioned that her method of mediation is silencing both parties. Is that true? Well, that's only in special cases. Most of the time, Chasca barely needs to intervene. Everyone knows what she's capable of, so people usually find a way to set aside their differences when she shows up. Oh, so she doesn't just handle conflicts between humans and Saurians. She keeps the peace between people, too. Exactly. Strong She was... Luckily for her, the Cuckoosaurs took her in. Defeating monsters will combat experience from her Saurian childhood. When Chasca is in your party, defeating monsters will restore phlogiston to your party. Phlogiston ဆိုတာဒီအပေါ်ကအနီရောင်အတန်းလေးပေါ့ Chasca တီးနဲ့မှရှိမှရန်သူကိုတတ်မယ်ဆိုရင်အဲ့အနီရောင်တန်းနဲ့ပြန်ပြေးမှာ While she's in the Night Soul's blessing state. အဲ့သူ escape သုံးတဲ့ချိန်ပေါ့ကွာ Night Soul blessing state ချိန်မှာပေါ့နော် Chasca ကသူရဲ့တနက်ကြီးကိုစီးမှာ Chasca can ride and control her gun like a Cuckoosaur. The Soul Sniper doesn't just increase her movement speed and resistance to interruption, it also allows her to get a better angle on her enemies. Wow, that mid-air perspective is so cool. It seems so liberating. Yeah, and Chasca's fierce when she's in the zone. In the Night Soul's blessing state, Chasca's normal attacks deal anemo damage to enemies in front of her. Unleashing a charged attack in this state will cause Chasca to enter a special aiming mode. This allows her to lock onto a set number of enemies within range and fire up to 6 Shadow Hunt shells. Shadow Hunt 6ချက်ပေါ့6ချက်ပေါ့လေနော်သူကတတူရဲ့ခွေထဲမှာရှိတဲ့ရန်သူဘယ်နှကောင် limit လဲတော့မသိဘူးဟုတ်တယ်မလားအဲ့ကောင် which deal anemo damage upon impact. In addition, for every pyro, hydro 6ခုပြစ်မှာပေါ့နော်6ခုပြစ်မှာအဲ့တော့သူကပါတီထဲမှာရှိတဲ့ပေါ့နော် pyro hydro cryo electro ဟုတ်ပြီအဲ့တော့သူခုနပြတဲ့ကြည့်ရမယ်နော် cryo or electro character in your party, one of Chasca's Shadow Hunt shells will undergo an elemental conversion to deal the corresponding type of elemental damage. Whoa, no way! Random ကြီးလားသိချင်တော့လေအများအားလို့ဖြစ်နေမှာ Hydro ပထမတစ်ချက်ကတီးနဲ့မှာပါ Ororon ပါတယ်အဲ့လည်းမတူနော်အဲ့လည်းမတူတဲ့ကောင်3ကောင်ပါတယ်အဲ့4ကောင်မထားပါဘူး cryo 4ကောင်ပါတဲ့ချိန်မှာသူကသူ့ချီစံလေးပြစ်လိုက်တာ upon impact. In addition, for every pyro, hydro, electro နဲ့ cryo ဖြစ်သွားတာ cryo or electro character in your party, electro hydro cryo ဖြစ်တယ်3ကောင်လုံးဖြစ်တယ်အားဆိုရင်one of Chasca's Shadow Hunt shells will undergo an elemental conversion to deal the corresponding type of elemental damage. Whoa, no way! So Chasca can directly deal other types of elemental damage based on the characters in her party. And since she's an animal character, she can swirl them at the same time. That's awesome. Yeah, I know, right? Her elemental burst has a similar function too. Chasca fires a gale-splitting Soul Seeker shell during her burst, which deals anemo damage. The attack then splits into 6 Soul Seeker shells, which continue to attack nearby. No, right? Her elemental burst has a similar function too. Chasca fires a gale-splitting Soul Seeker shell during her burst, which deals anemo damage. The attack then splits into 6 Soul...သူ့ရဲ့ automate ကတော့ anemo damage ဒါပေမဲ့ပြီးတော့အဲ့ဒါကသူကချီတန်6ခုပေါ့အဲ့ဒါ
seeker shells, which continue to attack ရန်သူ nearby ဆက်ဆက် enemies. ချနေ။အော်ရန်သူကိုလိုက်ချတာဟုတ်တာပဲကြည်စမ်း။ကြည်စမ်းရန်သူလိုက်ပြတ်ဓာတ်ချတာအဲ့ဒါကြီး These shells can also No. undergo elemental conversions. That's မြင်လိုက်လားကြည်စမ်း။မိုက်တယ်နော်အဲ့ဒါ These splits into 6 soul seeker shells, which continue to attack nearby enemies. These shells can also undergo elemental conversions. that's so cool. No wonder she's one of the strongest warriors in her tribe. Speaking of her tribe, the warriors from the Flower Feather clan are formidable for sure, but we should also shed some light on those who aren't as skilled. Oh, are you talking about the wingless? That's what the tribe calls people who fail the flight trials, စပယ်ရ right? ကြိုက်တယ် They're the challengers who fail to Kaya, earn the dapat recognition tumayo, of a ikaw, Kukusor. Exactly. Di wala But mo the na jai name piano doesn't yan, indicate that those people are weak or deserve to be cast aside. Standing, but then maybe there wouldn't be any wingless to begin with. Now, whether that's the right path is ဒီဘောတော့ကြိုက်ပြန်နေရမှာနော်မင်းတို့အဲ့ဒါမိုက်နယ်သာလန်မှာရှိနေမယ်ဆိုရင်ဘောကနယ်သာလန်ပဲလုံးလုံးမှာနော်ခြားဘက်တွေမှာတော့ကြည့်ပြန်လို့မရဘူး the setting for the Archon Quest Chapter 5 interlude. All fires fuel the flame. All fire The fuel tribe the is facing a crisis, and they'll need the travelers' help to find a solution. What kind of crisis? Well, the Flower Feather clan suffered the worst of the abyssal contamination during the battle in version 5.1. It's not just the human body that can't withstand high concentrations of abyssal power. For most people, it also damages the mind. Many members of the Flower Feather clan are suffering from the mental repercussions of the abyss, and the tribe is in desperate need of aid. Iansan will be there too. After rebuilding her own tribe, the Collective of Plenty, she's traveling around Natland to help those in need. The people of Natland really value unity, don't they? No one fights alone. That's one of my favorite things about Natland. Oh, နောက် story ကတဲ့သူကဒီ flower feather clan ပေါ့ကွာအဲ့ clan မှာတော့ဒီ abyss တွေတိုက်ခိုက်တော့လေသူကဒီ abyss တွေရဲ့စွမ်းရည်တွေကျန်နေခဲ့တာအဲ့ဒါလူတွေပေါ့ကွာတယ်မလားတိုက်စားနေတာအဲ့လိုကြောင့်မို့အဲ့ကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တော့ကူညီရမှာနောက်လာမယ့် story ကအဲ့ character quest နေမှာပါ capital လည်း wait. ပါမယ် It looks like the captain will also be there. ဟောဒီနိုင်ငံကို Yes, ထွက်တော့ the captain will also offer help to the tribe. အော်သူလည်းကူညီမှာ You may pick up on some interesting information if you pay close attention to what he has to say. The captain rarely gives away too much information in his regular interactions, but his secrecy here seems a little peculiar. So keep an eye out, but of course, restoring Natland's fighting spirit remains the top priority. After all, the war isn't over yet. The abyssal contamination is still around, and we have a very important battle ahead. Natland needs mental fortitude more than ever before. The Flower Feather clan is pretty close to the Masters of the Nightwind, where the Ictomosaurs live. That tribe could be another good place to recover from the battle. Oh yeah, let's check it out. If you head west from the Stadium of the Sacred Flame and go past the towering walls, you eventually arrive at the settlement of the mysterious Masters of the Nightwind. The tribal settlement offers a unique glowing landscape at night. If you venture even further, then you might encounter the tribe's one Ictomosaur elder or one of the many shamans who can communicate with spirits. I even heard that the witch doctor ဝိညာဉ်နေနဲ့အဲ့လိုပေါ့ကွာသိရမလားဆက်နွယ်လို့ရတယ်ပေါ့ဆက်သွယ်လို့ရတဲ့လူတွေအပြောနေ doctors who live there can help cleanse your spirit. Plus, the graffiti art is really incredible. In fact, there's something special about this one. Can you figure it out, travelers? It's kind of tricky, right? Well, don't worry. The Ictomosaurs can help us out. Ictomosaurs are known for their wisdom. They can use their unique လင်းတော့ဇီးကောတဲ့ထောင်ကိုမြင်သလားထိုင်လိုက် sight to detect things that can't be seen through normal means. အဲ့လိုမျိုးဝင်ရ Whoa, okay. Right. Ictomosaurs are especially skilled at detecting ley lines and phlogiston. They can absorb power from phlogiston objects to enhance their abilities. Doing so allows them to jump higher, move faster, or even obtain surprising rewards. Ictomosaurs can also extract information from graffiti art to create special objects. pause it Oh, I ဝေးအဲ့ပေါ်အဲ့လုံးလို့ရတယ်ပေါ့သူတို့က graffiti အောက်အသုံးပြုပြီးသူတို့ Or အဲ့လို even object တွေ obtain ပါ surprising rewards. Ictomosaurs can also extract information အဲ့မဲ့သူကဒီ information ပေါ့ကွာဒီ graffiti အားနေပြီးတော့ information တွေကိုထုတ်ပြီးတော့သူကဒီပစ္စည်းတွေပါဖန်တီးလို့ရတယ်ကွာအဲ့လိုမျိုး information ပေါ်မူတည်ပြီးတော့
from graffiti art to create special objects. Oh, I bet that'll come in handy for solving puzzles. Definitely, especially in Tribal Chronicles Mictlan, which will become available in version 5.2. The first 2 acts feature a lot of intriguing puzzles, so be sure to check them out, travelers. Some of them will require the help of an Ectomisaur, and others can be solved on your own. I noticed that Ectomisaurs can perform fast-paced jumps when they have enough phlogiston, and it looks like so much fun. Do we know anyone who can use that ability? Besides the new Saurian, I mean. Yes, Ororon can do it too. Like the Ectomisaurs, Ororon has the ability to rise into the air. He also has a keen sense of perception. While charging an aimed shot, Ororon will enter the Spirit Seeker state, allowing him to extract power from Natlan's graffiti and ruins. Speaking of Ororon, I was honestly super surprised by his personality. Before the 5.1 Archon quest, I thought that he looked like a stern, stoic, and harsh type of character. But as it turns out, he's just a sweet kid. Yeah, it's kind of unexpected, right? Is he really that sweet, though? Just to think about all the sneaking around behind his granny's back. True. The tribespeople of the Masters of the Nightwind are known for being eccentric. But Ororon really takes it to the next level. Yeah, it sounds like he does things his own way. I wonder if that extends to his combat abilities. It does. Ororon is a bit different from the Natlan characters we've met so far. He doesn't need to depend on the Night Soul's Blessing state to gain Night Soul points, and he can maintain the Night Soul's Blessing state even while he's off-field. That does sound different from the other Natlan characters. So how do his abilities work? Let me start by explaining how Ororon gains Night Soul points. This can happen in multiple ways. For example, Ororon can gain Night Soul points when one of his party members triggers a Night Soul burst. He can also gain them when other party members deal Hydro or Electro attacks to enemies after Ororon unleashes his elemental skill. Oh, then it sounds like he works well with Hydro and Electro characters. Yep. And in combat, when enemies take damage from electro-charged reactions or other party members deal Night Soul aligned damage, Ororon can consume Night Soul points to enter the Night Soul's Blessing state and trigger the Hypersense effect, dealing electro damage. Oh, I see. So you need to pair him with the right characters if you want him to gain Night Soul points, enter the Night Soul's Blessing state, and trigger the effect. Exactly. Though I should mention that Ororon doesn't need to be on the field to trigger the Hypersense effect. Wait, he can trigger it even while he's off-field? And to gain Night Soul points, enter the Night Soul's Blessing state, and trigger the effect. Exactly. Though I should mention that Ororon doesn't need to be on the field to trigger the Hypersense effect. Wait, he can trigger it even while he's off-field? That sounds really useful. Totally. His Elemental Burst provides a convenient way to deal damage and support your party. Ororon performs an ancient reach roll with his burst to summon a supersonic Oculus, which taunts nearby enemies to draw them in. Once they're up close, the Oculus releases a sound wave to deal damage. That should be great for crowd control. Yes, with Ororon in your party, dealing with large groups of enemies should be a lot easier. And speaking of making things easier, Ororon can also improve the exploration experience by boosting the gliding speed of your characters. Awesome! Ororon really cherishes his friends. With a little teamwork on his side, I'm sure victory will always be within reach. Cool. So we introduced the Nightwind. Unfortunately, none of them have ever. Yeah, I know we introduced some adorable Saurians earlier, but this creature is actually really terrifying. It occupies this ancient city and guards it fiercely. If it detects an intruder, then it will attack without hesitation. Okay, that's pretty concerning. It's easy to take human-saurian coexistence for granted these days, but it actually took generations of effort to reach this point. This relationship wasn't nearly so harmonious in the ancient past. Travelers will need to explore Ochkanat land to uncover the reason behind this dragon's rampage.
ဒါ workers တော့မဟုတ်တော့ပါဘူးနိုင်ကြီး Of course, travelers won't have to do this alone. Here, take a look. Oh, what's that? This is a very important companion who will help us explore Ochkanatland. Ochkanatland ဘာအမည်ပုံအသစ်ကို explore လုပ်ဖို့အတွက်ကိုဒီကောင်လေးငါတို့ရဲ့ပြောမစကွာလို့ငါတို့ထောက်ကူပေးမှာပါငါတို့ His name is Kokui. Kokui. As for his power, well, why don't you take a guess? Okay, is he our moral support? You know, maybe he could make a Emotional cute support, noise every now and then to cheer us up. Emotional support. Hey, let's not put our Tapetlasaur friend out of a job. Little one works really hard. Okay, then I've got nothing. Remember how I mentioned that support, Ochkanatland is heavily corroded by the abyss? Well, that's where Kokui comes in. Oh, okay. We can use his power to clear abyssal contamination. Abyss contamination ကွာလို့ bit တိုက်စားတာသူနဲ့တန့်စင်လို့ရတာအဲ့ကောင်လေးနဲ့ Follow the direction indicated by his light to collect secret source scraps and enhance his power. Once Kokuik has enough power, you can take him to track down the evil dragon. Oh, သူနဲ့ချရမှာဟုတ်ပြီအဲ့လိုသူလမ်းပြတဲ့နောက်ကိုလိုက်ပဲကွာပြီးရင်ဒီလိုတဲ့ဟာတွေသူ upgrade တင်ရမှာပေါ့သူကျန်းအောင်လို့ပုံတက်လို့ပုံစံမျိုးပြီးမှသူက Full little guy. ထောက်ကူပေးပါမ I တင်မှာ know, right? Now, travelers can explore Ochkanatland with two companions, Kokuik and Little One. In fact, I've heard there's even a special token around here that can enable Little One to traverse a volcano. Will bring us or we can evade source mechanism attacks. With the help of an Ikitomisaur, we can solve certain puzzles. With the help of a Kukusaur, we might even be able to chase down the evil dragon. But we'll leave the rest for you to discover. Wait, are those some kind of lava fish? Does this mean we can fish in Natland? Yes, but I've got some friendly advice, travelers. You should be very careful while exploring Ochkanatland. Some of the abyssal monsters here can distort their appearance to mimic powerful enemies. ဟုတ်တယ်သူက mimic spell ရှိတာငါတို့ထင်တယ်ဟဲ့လားဒါက mimic ဆိုတော့ပုံပြောင်းတာပေါ့ကွာ spell နာမည် mimic High-level monsters such as the tenebrous Papilla can mimic even stronger enemies. Huh? It looks like these monsters take the form of plants outside of combat. Yep, that's true. The abyss has corroded Natland's ley lines, allowing these monsters to read the memories inside of them and mimic creatures from Teyvat. How do we defeat them? Travelers will need to use elemental attacks to break the enemy's protective void ward. Doing so allows them to take damage and causes them to enter a brief state of confusion. Night Soul aligned elemental attacks are especially effective against these wards. Wow, the abyss has gotten so advanced. It's scary to think about how much harder these fights will get if these abyssal monsters continue to evolve. Yeah. Okay, that was a lot of information to take in at once. But before we take our first break, we still have a couple of short announcements. Really short, I promise. First up, limited time exploration rewards will be available in version 5.2. Just like in version 5.1, travelers can earn up to 400 extra Primo Gems. And the rewards will be available all the way through version 5.3. It's now time to introduce you to event wishes from Chasca and Lenny. အဲ့တော့ Lenny နဲ့ phase 1 က Lenny နဲ့ Chasca Ororon ကကြတော့ will also receive a drop rate boost. And in the second half of version 5.2, we'll have a return ဆရာကြီးနှစ်ကောင်ပဲဆရာကြီးနှစ်ကောင်တဲ့လို့ထည့်ပေးတာပဲ Turning event wishes for Zhongli and New Villette. The weapon banner will feature a new 5-star bow, Astro Volt, ကျုံးလေး skin မပါဘူးလား skin မပါသေးဘူးလား Crimson Plumage, and 2 new Natland specific 4-star weapons. မြားလေးကဟိုကိုမင်းမြင်ပြောရရင်တော့လာတယ်ကွာဒါပေမဲ့ငါတို့မှာရှိပြီးသား character တွေနဲ့တိတ်မလိုက်တယ်လို့ပဲအယောင်ကလေ Be sure to check them out if you're interested. All right, it's time for our first break. Once we come back, we'll dive right into the event portion. Oh, okay. 70. Wait a minute now. 70. 70 X D 2 4 3 J R ဟုတ်လားကြည့်လိုက်တယ်နော်အခုဘယ်နဲ့ရိုက်ကြည့်လိုက်အောင် 70 LM
XD243JR okay yes တရားရပြီနောက်တော့တရား okay အကောင်လေးစက်ကြည့်မယ်နှစ်ကောင်လုံးယူတင်တာကြိုက်ရင်ယူပါဒါပေမဲ့ကွန်မင်းကတော့လာမကြည့်ပေါ့လာပြီးတော့ပေါ့ကွာတင်မယ်2ရက်3ရက်လောက်နေတော့မှယူတင်ဆုံးဖြတ်ဖို့ဟုတ်တော့ပထမ1ရက်2ရက်လောက်နေတော့ကာရတော့ပြပြီးနေ3ရက်မြောက်နေ့မှာကျတော့ဒီကာရီတာရဲ့ပေါ့နော်တကယ်အသုံးဝင်ပုံထွက်တာဒါလိုမျိုးပထမ1ရက်2ရက်ကကျတော့ငါတို့ကဒါ artifact fan တာတွေကာရီတာ bit တာတွေနဲ့ကွာဒီကာရီတာကိုတင်မှာ level တင်တာတွေပေါ့အဲ့ဒါတွေလောက်အောင်မှာဆိုတိတ်မသိတာသေးဘူးဒုတိယရက်မြောက်ရက်ကြရင်သူကနည်းနည်းစမ်းပြီတီးနေစမ်းပြီတုံးကြည့်ပြီကောင်းလားမကောင်းလားတတိယမြောက်ကြောက်ကြရင် feedback တွေထွက်လာတော့မှဒီကာရီတာဘယ်နေရာမှာကောင်းတယ်ဘယ်လိုကောင်းတယ်သူမကောင်းတာဗာလေးတွေလည်းအဲ့လိုမျိုးလေးထွက်လာမှာကွာ3ရက်မြောက်နေ့3ရက်လောက်စောင့်ပြီးနောက်ရက်ဆိုရင်တော့မင်းစဉ်းစားလို့ရပြီမရှင်းပြပေးမယ်အချိန်ကြာဘယ်မယူပြလောက်တင်တယ်ဟုတ်လားပူတော့ပူမယ်ဒါပေမဲ့မယူပြလောက်လို့မျိုးရအောင်ဒီမပူဘူးပေါ့ကွာ Ororon C0 ပေါ့တော့ပြီအဲ့လိုပုံစံမျိုးနဲ့ပဲသွားမှာနော်ပြပေးမယ်လေကောင်းလားမကောင်းလားပြပေးမယ်လေအချိန်ကြာမှာနော်တုံးရတာလွယ်လားပေါ့ကွာအဓိကတော့တုံးရတာလွယ်လားပါမယ်တုံးရတာလွယ်လားအဆင်ပြေလား Let's dive straight into the event. အော်နေဒါလေးကိုမြင်လား 4 star ဒါလေး calamity of issues ဆိုတော်လာနော်ဒါလေးမင်းတို့ဘာဖြစ်မဲ့ထင်တော့ဒါလေးရဲ့ substack ကဒါလေးရဲ့ substack ကဘာဖြစ်မဲ့ထင်တော့အကောင်နေ event နေရမယ်ဒါ event နေ free ရမှာနော် free ရမယ်ဒါ event ဆော့တာနဲ့ event တွေ free ရမယ် refine fight တင်နိုင်မယ်မင်းတို့ခံမလိုက်စမ်းငါတို့ရဲ့ Genshin ပေါ့နော် Genshin အမြဲတမ်းလုပ်ပေးနေကြအဲ့ weapon က substack ကဘာဖြစ်မဲ့ထင်တော့ဘာဖြစ်မဲ့ထင်တော့defend substack က defend ဖြစ်မဲ့ထင်လားဟုတ်လားနော်100%ငါတို့အမြဲတမ်းလေသိရမလား event ပြ weapon နေဆိုရင်လည်းအမြဲတမ်းလာလေကွာEvent section. So in the first event, we'll get to learn more about the Masters of the Nightwind. That's right. In the version 5.2 event, scrolls. Travelers will team up with Citlali and Ororon to get to the bottom of a mysterious accident that occurred within their tribe. Travelers will need to complete combat challenges to defeat enemies who try to disrupt the ritual. They'll also need to reconstruct scenes from the tribe's woven scrolls and gather lost spirits scattered throughout the region. Travelers will only be able to uncover the truth if they collect all the clues. But don't worry, there are also various rewards to earn along the way, including Primo Gems. Ooh, I really like the vibe of this event. It looks like Citlali is performing some kind of ritual. It's also mysterious. When a situation gets tough, it's Granny to the rescue. ဟုတ်မယ်ဆိုတော့မဟုတ်လေအယောင်အားစားဆိုတော့ဖြစ်ပါလိမ့်မယ်ရှစ်တလာလီတော့ဖြစ်လိမ့်မယ်ဟုတ်တယ်ဘာလို့အယောင်အားလဲသူ့ပုံစံနဲ့လာတော့ဆို Ivan လဲ Ivan သူ Ivan လေဟောသူဒါပေါ့သူဒါပဲဖြစ်ဖို့များတာပေါ့ဒါပေမဲ့တခြားသူတွေသုံးလို့ရမှာပေါ့ကွာသိရမလားသူဒါပေါ့ကွာဒါကတော့သူဒါပေါ့ရှစ်တလာလီ Ivan နဲ့လာဆိုမှသူဒါပေါ့ကွာဒါပေမဲ့သူသုံးလို့ရချင်မှလည်းရမှာပါတခါကျတော့သူတက်အဲ့လိုသူတော့ပို့ပြီးလိုက်တဲ့ weapon ဆိုတာရှိနေတာကွာငါတို့ကားစုဟာလိုမျိုးပေါ့ကွာကားဆို Asian အမှတ်ပြီးသေးတာအတက်ပစံကြီးပေးရလေငါတို့ Asian ဓာတ်လေသူကားစုက clan ရလေဓာတ်လေသိရမလားအေးအဲ့ဒါအတက်ပစံကြီးနေလေငါတို့လေ tiny band Definitely. Citlali and Ororon have some really fun dialogue in this event. I'm always grabbing the popcorn whenever these two interact. They're practically the scattered roaming spirits into specific zones to earn points. They can jump on even more spirits effectively. Travelers will award you the Banishing Aura, which allows you to deal AoE damage by spraying. Citlali will use and so does the Spirit Loom in restoring fragmented records. Citlali will use her powers to reveal special fragments. Travelers will need to piece these fragments together and assemble them on a woven scroll. Make sure that you pay attention to the order and positions of the fragments. Oh, there's something else that we should mention.
travelers can obtain a new 4-star sword by completing this event. The design definitely fits the Masters of the Nightwind. It looks like some kind of ceremonial artifact. I totally agree. Oh, and this event will allow travelers to learn more about Natland's secrets. For example, this quest will reveal new clues about a mysterious and legendary place, the Mare Javari. Wow, we've been hearing about this place since Mondstadt. It'll be nice to have a new trial for the travel and fully leverage their skills to earn various challenges with designated characters and fully leverage their skills to earn rewards. I know you're up to the challenge, travelers. Good luck. In Mondstadt, go up ဆောက်လို့ရတယ်you know ကျွန်တော်တော့ go up ဆောက်လို့ရတယ်အခုတော့မသိဘူးဟိုရင်တော့ငါတို့ go up ဆောက်ကြတာပဲဒီမှာကျသူ့ရဲ့ပုံထဲမှာကျ go up ကပိတ်ထားတာသိလား related news, the Knights of Favonius are even ဆောက်နေလို့ဝင်လို့မရတာဖြစ်ပါလိမ့်မယ်ရင်တော့ go up ဆောက်လို့ရတယ်ငါတို့ဟိုရင်တော့ conducting a war game to improve security tactics in the region. And who better to test these tactics than the honorary knight? Be sure to pay close attention to the game, since the format has changed this time. Travelers will need to select combat units and stratagems to deploy against the opposing formation. Once the lineup is set, the monsters will find... ပုံစံမျိုးပေါ့ငါတို့ကရင်တော့လေကွာ PC မှာ Pokemon လွတ်တာရှိရလေ Pokemon ဖမ်းပြီးတော့အဲ့လိုပုံစံမျိုးလား automatically. Available combat units and stratagems are completely random, you know, just to build some unpredictability into the wargame. The chances of encountering elite combat units... slide နဲ့ချရ slide ဒုံနဲ့မြင်မြင်ရလားငါတော့မြင်ရတယ်ဒုံနဲ့ရိုက်နေတာ slide ကို find automatically. တောင်မွေးနဲ့လေတောင်မွေးနဲ့တင်းထုနေ slide Available combat units and stratagems are completely random, you know, just to build some unpredictability into the wargame. The chances of encountering elite combat units increases as the wargame progresses. Even more elite monsters will be available for travelers to use. It's a volatile environment, so ဒါငါကြိုက်တယ်ဒါလုံးဝတော့ဒီလားအမြဲတမ်းဖြစ်တင်တာအမြဲတမ်းရှိတင်တာဒါလေးငါသဘောကျတယ် do your best to win as many rounds as possible, earn wargame medals, and collect the rewards. All right, let's keep the excitement rolling in this next event. We actually have a demo, so please take a look. Oh, looks like they're selecting tactics. Double damage. That sounds powerful. DCG ဆောင်းလို့ရှိလားကွာရှိသေးလားဒီချိန်ကြီးမှာ Whoa, it's automated. Cool. The elemental reaction effects are completely different. This brand new heated battle mode is called Automatic Artistry. Powerful support cards have been added for nearly every elemental reaction. Choose cards that align with your strategies to trigger powerful elemental reactions. The effects will change depending on how you play. In addition, the overall skill invocation, right, even if gameplay regular Genius Invocation TCG. Do you have event will envoy see the animal's point of view by using a special tool. Once you've managed to deduce their location, you'll be able to track them down. Once the animals are safe, ရန်သူရဲ့ vision ရန်သူရဲ့အမြင်ကနေကြည့်ရပါတော့တရဝါပေါ့တရဝါရဲ့အမြင်ကနေကြည့်ပြီးအဲ့တရဝါကိုလိုက်ရှာမှာ safe and sound, travelers would really shine in this event. This Jump at the chance to will return in is a lobby after completing a challenge and have to reopen the Fantasia. Will be returned to the theater lobby after completing a challenge and have to reopen the Fantasia tome to continue. Travelers provided feedback that this setup interrupted their experience. So, this will no longer be the case in version 5.2. Now, after finishing a battle, all you need to do is click next act if you want to keep fighting. Nice. Travelers can now enjoy the thrill of combat without any interruptions. Supporting caster record has been added in the new update. You can now check which friends have borrowed your supports by looking at ဒါဘယ်သူကပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ character ကိုငှားသွားလဲဆိုတာသူကကြည့်လို့ရမှာနောက်ကြရင်ကွာတလား supporting cast ကိုကွာဘယ်သူငှားသွားလဲဘယ်သူသုံးသွားလဲဆိုတာပြမှာတဲ့ the supporting cast screen. Cool. It'll be nice to know that our supports are helping people out. Yup. Oh, and the party configuration mechanic has also been optimized. Besides elemental filtering, the Imaginarium Theater will now feature recommended role icons, elemental statistics, and markers for the main types of enemies. That is so helpful. I'll occasionally put together a random team if I've to form, but in a much more prominent position. Hopefully, now we can save some. As Sword 5 noticed, dev team designed a lot of are now shorter in length. That's really nice.
The dev team designed a lot of intricate animations for these features, but several optimizations for the Serena teapot. Wood at the realm of the Elder Tree will be reduced to 5 seconds. This way, it will be easier for travelers to collect wood. Awesome. I've been meaning to use some cool replicas in my Serena teapot, but I'm always short on wood. So this should be really helpful. Nice! I'm so excited for you. Oh, and optimizations have been made to artifact locking. The updated lock assistance interface will allow you to configure lock settings with a single click. Just hit Use Recommended Settings and you're set. The recommended set lock plans will even update automatically based on popular in-game configurations. Of course, if you have your own ideas in mind, then you can always disable the recommended lock artifacts. This will make it much faster to organize your inventory. This feature will also... Finally, treasure compasses will now be able to locate even more treasure locations, including Sealies and time trial challenges. A quick swap enabling the feature will automatically switch to the compass or stone that corresponds to your location in the 0.2 optim. Good time. ကျော်အဓိကလုံနေတာလေနော် JS45 JS45 ဒီ ETD DD JK JLK sorry JLK MD ရပြီကဲကြည့်အောင် JS45 ETD GLKMD okay ဒါပြင်ပြီနော်ဒါ3ခုနောက်ဆုံးပဲ okay promotion 300ဒီတစ်ခါတော့မီလိုက်ပြီနော်ဒီတစ်ခါမှမဖြစ်လိုက်အောင်ဒီလားနောက်မှရသလားမင်းနဲ့300 promotion အကောင်းနဲ့ဒီကလိုနေတာဒါလေနော်ဒီကလိုချင်တာဒါမဒါကြည့်ချင်တာဘာမှမဟုတ်ပါဘူးဒါလိုကျွန်တော်ကြည့်တာမှန်တော့ဟုတ်တယ်မလားမင်းတို့လည်းဒါလိုကျွန်တော်ကြည့်ရမှာလား live stream ကိုဘာမှ exciting ဖြစ်တဲ့ဟာတွေသိချင်လို့မဟုတ်ဘူးကွာဒါလိုကျွန်တော်ကြည့်ရပါတော့ exciting ဆိုတာကိုကနောက်ဆော့ရင်မြင်ရမှာပဲလေအဲ့ဒါတွေကအဲ့ဒါကြုံရမှာပဲမလွတ်ဘူးကွာပြောမယ်ဆိုနော်ဒီကလိုချင်တာဒါလေနော်ဒီကလိုချင်တာဒါ300ပါမယ်300ဆိုရင်တစ်လုံးခွဲနှလုံးထားပါပြီးတော့ရတယ်နော်promotion အဲ့ဒါတင်းတော့တင်လိုက်ပါအောင်ငါကောင်းလေးတင်းတော့တင်ပေးလိုက်ပါအောင်ငါတခြားနေလွတ်ကုန်လေးမှာသူတို့ချုပ်ကောင်းနေအဲ့တင်းတော့တင်ပေးရအောင်ငါကောင်းလေးတော့နောက်ပြီးတော့နော်ဟုတ်ပါခွေလက်ကထည့်ရတာခွေလက်ကမသုံးပြဘူးအဲ့ခွေလက်ကို daily login ဝင်ပြီးတော့ပေးပါမသုံးပြဘူးသိလားအဲ့ application ကိုလေမသုံးလုံးတောင်းမတောင်းတော့မကောင်းလို့မဟုတ်ပါသေးမလား application တွေကရှုပ်လို့လေထည့်တာအရင်တော့သုံးသေးတယ် widget တွေပါတော့သုံးသေးတယ်နောက်တော့ project တော့ The version update on November 20th, travelers will be able to play Genshin Impact on the Xbox Series X and S. Log into Genshin Impact on Xbox Series X and S consoles to receive the Wind Glider Wings of Fate's Course Intertwined. Additionally, Xbox Game Pass Ultimate members can play Genshin Impact via cloud gaming. They'll also find extra rewards in their in-game mailbox. Awesome. Alright, that should be everything. That means that we've reached the end of the special program. Facebook မှာကျတော့ဘာရှိအောင်သူက pass ပုံစံမျိုးနဲ့ရှိရလားအဲ့လို premium member တွေမှာပေါ့ကွာအဲ့လိုကောင်းနေကြ Xbox cloud gaming နဲ့ဆော့လို့ရအောင်ဖုန်းမှာဘာကောင်းလဲဆိုတော့ကွာ graphic ကောင်းတာပေါ့ပြီးတော့ဖုန်းလည်းမပူတာပေါ့ cloud gaming ကကျကိုဖုန်းမှာတိတ်ဘလို့မစားဘူးလေကွာတခြားခုနကခုန run တာဆိုတော့ Is there anything that you want to say before we go, Kai? Yes, I'm really looking forward to all the new characters. Chasca and her weapons seem really incredible. I'd love to see how her travel chronicle unfolds because she has such an amazing personality.
And Ororon seems like a very layered character. Excited for much? ဒါပြီးမလား Yeah, on that note, I hope you have fun. ဒါပါပဲဘာမှမရှိပါဘူးပြီးပြီမလားတို့ရ10နာရီနားကြတာပေါ့အကောင်းနေအားလုံးပဲ good night ပါအားလုံးပဲ good night ပါဒီနေ့ကတလားပဲလေနော်ဒီအဲ့လာယူရပါမနော် promotion 300လာယူရပါလာယူရင်းနဲ့ဘာလို့များတစ်ပါမလဲပေါ့ကွာမလည်းပါပါဘူးကွာထွေးတူနော်ကဲ good night ကုတ်တွေရေးပေးထားရလေအော်တင်မယ် okay တင်မယ် good night see you good night ပါ J မင်းချက်ကန်ကော Zax Kirito O1 Russian Skylark oh my god bye bye ပါကုတ်ပေး JV ကုတ်လာဆောင်းရင်းကြီးလာရောက်နေတကယ်ကောင်းတယ်နော်ပြောလို့ရတော့ပေါ့ okay bye ဆိုင် bye ပါ